Wel, mae'r haul wedi dod allan yn barod ar gyfer Pencampwriaeth y Gwartheg Aberdeen Angus. Ac i ni hefyd yn edrych ymlaen at y brif Pencampwriaeth beef yn hwyrach prynhawn yma. Olwen Ford o Landrothen sydd wedi ymuno da fi. Pnawn da, Olwen? Pnawn da? Yn dywy'n ddiwrnod braf erbyn hyn. Mae di gwella. Ydy wir. A'r Aberdeen Anguses yma nawr o'n blaenau ni, y brydiau cynhenid sydd yn agos iawn at y galon di. Wel, fyddai'n defnyddio Aberdeen fel croesiad ar heffrod Cymraeg Duon. Ac maen nhw'n beef da iawn, de. Ac yn cadw amrywiaeth o frydiau cynhenid brodorol adre fyna Llanfrothan ar y ffarm ydy chi? Ydw, mae gennym ni fuches ddu ydy'r mwyaf, a gwynion, a Welsh White. Mae gennym ni cwpl o Scottish Highland a fel te Galway pyr, a dyn da ni reid Aberdeen ar y gweddill. Dyw, golew wir. Fel croesiad yna. I ni'n gweld y brif Pencampwriaeth fan hyn nawr. Y gwartheg werth i'w gweld. A safon arbennig o wartheg fan hyn unwaith eto gan yr Anguses. Paul Jones o Gyfyrddin ni'n gweld fan hyn nawr yn beirniadu. A wedi cael hwyl dda arni war y teg. A nawr yn cael gweld y gwartheg am yr eildro yn y Pencampwriaeth yma. Wel, mae beirniadu yn job braf pan mae gennych chi wartheg o safon fel hyn, doedd. Wedi beirniadu'r blaen, Olwen, mewn sioe yn rhywle, sioe bach neu? Dwi wedi beirniadu defaid, a dwi'n siŵr na cynhenid o heini. Ie. Beth sy'n mor arbennig am y brydiau cynhenid yma nawr, y gwartheg Dion, Burgorn, Angus ag ati? Maen nhw wedi cael ei wneud i fyw ar y tir Prydeinig. Maen nhw'n digon bach i gallu byw yn dda ar y tir yna. A dim mae'r Aberdeens yma, maen nhw yn bryd sy'n gwneud beef mewn amser eitha byr, ynddo? Ydy. Mae'r Dion yn cymryd hirach, fath ar Highland, lle. Ond mae'r Aberdeen, gawch chi beef yn eitha sydyn o hyn. O, yn y fywch dda. O, mae hwnna'n fendigedig. Dwi yn licio hwnna. Mae hwnna'n un sgwar, lir corff yma. O, fendigedig. Sefyll mor dda, mae'n cerdded. A pwrs taclus. Os. Mae hwnna'n lyflu o fywch. Mor osgeiddig hefyd yn dwi o gwmpas y cilch. Mae'n symud yn hawdd. Yndi. Mae'n dda ar ei chwysau chwarae teg. Mae hwnna'n fywch arbennig iawn chwarae teg, rhyw 3-3-8. Ac i ni'n symud mlaen at yr heffer fach nesaf. Beth am hon te, Olwen? Beth wyt ti'n meddwl o hon? Yn amlwg mae'n iau, mae hynny'n saff. Mae'n iau na'r gyntaf yna, ond mae'n chorffi top line da, a mae'r bottom line yn dda. Coesau da, rowch amser i hon fydd i gystal ar llall, dim broblem da. Just iau, dyna di'r gwaniaeth mwyaf. A mae'r beirniad wrth gwrs yn mynd trwy'r waith eitha slick, achos wrth gwrs mae wedi gweld nhw'n barod yn dweud. Yndi, a dyn yn amlwg mae yna rheola i'r bryd lle. A wedyn mae o yn mynd i dewis yr un mwyaf cywir, boed o'n taro neu un mywch yna. Mae gen i'n gweld y taro bach ifanc yn y canol fyna. Teulu Gutter i Aslit, Oakmore Boss, rhif 3-2-9-9. Stephen O'Kane yn arwen, mae rhif 3-3-8 yn hyn wedyn. Fath ar heffar wrth i ochr, yn amlwg yn iawn ar llall, a'r corff felly'n yn llain ar llall. Ond dyna di'r gwahaniaeth mwyaf, ne? Dwi'n meddwl, beth maen nhw wedi wneud? Maen nhw wedi dod ar... Rhaid i gath yr ail wobr yn ei dosbarthiadau fewn hefyd. Ond y fywch wedi mynd â hi. Dwi'n cytuno'n llwyr. Mae honna yn fendigedig. Yn berchen i'r teulu Olford, Shadwell Lady Heather, rhif 3-3-8. Yn fywch werth i'w gweld. Mae'n fywch da. Dydy hi'n fywch da. Li ar honna, mae'n sefyll yn ei lle yndi. Enghraifft arbennig o'r bryd. A'r tarw'n cael ail, ie? A'r tarw'n mynd ar gil wobr. Ond ddangolchiadau mowr iawn iddyn nhw. A fydda nhw wrth gwrs yn camu mlaen nawr Olwen i'r brif Pencampwriaeth yn hwyrach heddi. Da iawn iddyn nhw chwarae teg. Mi'n anodd dda, nhw'n o fyd swn i'n yma. Gwych iawn. Diolch Olwen. Iawn, dim problem. Iawn.